Moien a wëllkomm bei engem neien Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, maache mer jo am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pak mat iech op. Loosst iech iwwerraschen wat mär alles zéie wäerten. An haut fir de 24. Opening hu mär Papapapa e grousse Coffret, also kee groussen, mee awer op jiddefalls mol e wonnerbare Coffret aus dem Set Ultra Prisme aus dem Joer 2018. Op Däitsch heescht e bal identesch, soust eben Sonne Mond Ultra Prisma. An hei hu mer op jiddefalls mol den Elite Trainer Coffret. Si verschidde Saachen dran, wéi der kënnt hei gesinn. Dowéinst looss eis mol eng Kéier eraluussen, wat mer alles wäerte kréien. Oh, dat dauert mer ze laang, esou geet et méi séier. Dann hate mer eemol Spielerguide, respektiv dann der och hei Kaartesammlungen dran vum Set. Dann hate mer eis 8 franséisch Päck vum Ultra Prisme, eis 4 Intercallen. Wann ech net ieren, misst et 65 der genau 65 Schutzhülle sinn fir är Kaarten. Gesäit nach relativ schéin aus. Wonnerschéin Würfelen aus dem Set. Sieht wirklich nicht schlecht aus, dat Gëllen. 45 Energiequaten. An nach Statusveränderung Mënzen an eben d'GX-Mënz, déi nawell schéin ausgesäit. Voilà. Dozou gëtt et awer och nach, wéi gewinnt, hei ass d'Codecard fir dee Set online kënnen ze kréien. Dat kënnt de kréien, natierlech ass den éischte fir. Esou, maache mer mol d'Päck een nom aneren op. Hei ass d'Codecard vun deem Booster, där kënnt der kréien. Natierlech ass den éischte fir. Hei ass d'Codecard vun deem Booster, där kënnt der kréien. Natierlech den éischten ass fir. Hei ass d'Codecard vun dem Booster, där kënnt der kréien, natierlech ass den éischte fir. Hei ass d'Codecard vun dem Booster, där kënnt der kréien. Natierlech ass den éischte vir. Hei ass d'Codecard vun deem Booster, där kënnt der kréien. Natierlech ass den éischten wéi ëmmer vir. Dir wësst et. Hei ass, genau, Dir wësst et. Virun ech nach de leschte Booster opmaachen, op dëser Plaz nach e groussen, awer wierklech ganz grousse Merci un eisen Partner Reservoir, well voilà, ouni si hätte mer net esou super Quaten. Éierlech gesot, wow, bei dat wat mer elo grad gezunn hunn, hate mer awer wonnerschéin Artworks dobäi, zemools den éischte Pak, dat wow, dowéinst nach e grousse Merci un si. Kommt, déi lescht Kéier. Hei ass d'Codecard fir d'Online Pak ze kréien. Där kënnt e kréien, natierlech. Den éischten ass fir. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, loosst e Like an da gesi mer eis nächste Freiden.